Para ti y para mí. Miren, ay, no se alcanza a ver bien. Ahí está. Está bien deli esta, neta. Esta no me la quiero acabar. Y también está esta. Y esta otra. Esta casi no tiene. Esta casi no tiene. Ese es un pedacito de... se llama, creo que, bloque. Pero sabe bastante a tierra mojada, bastante. Fíjense que esta la compré, pero no me encantó. Trae mucha suciedad, trae mucha piedrita. Es tierra de San Juan. Necesito limpiarla. Pero está rica. Miren, este es el que quedó. Me llené la boca. Está muy buena. Muy rica.